Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Sony Ericssona K300i. Telefon wyprodukowany w 2004 roku i naprawdę był bardzo tutaj badziewny, jeśli chodzi o ten egzemplarz z Sony Ericssona. Głównie tutaj chodzi oczywiście o nasz joystick, tutaj bardzo słabej jakości. Bardzo tutaj szybko się zużywał. No i tak spójrzmy sobie obrazowo, jak on wygląda. Tu posiada jakiś skrótowy klawisz internetowy, joystick, klawisze tutaj dość wygodne. Co prawda są tutaj dość małych rozmiarów, ale dość wygodne. U samej góry widzimy otwór na nasz głośniczek od rozmów. Na pierwszej bocznej ściance nie widzimy nic, na tylnej ścianie widzimy aparat fotograficzny. Tutaj nawet nie wiem jakich megapikseli, ale prawdopodobnie 0,3 megapikselowy. Najniższej jakości otwory na nasz główny głośnik, szkiełko, które niegdyś służyło jako nasze tutaj selfie, ale w tym przypadku tutaj no niestety się do niczego raczej nie nadawało. Druga boczna ścianka, widzimy skrótowy klawisz aparaciku. U samej góry klawisze, jeden klawisz włączania i wyłączenia naszego telefoniku oraz tutaj port podczerwieni nasza IRDA. I zobaczymy jeszcze sobie na sam dół. Tu mamy oczywiście nasze porty ładowania. Pierwsze mamy słuchawki, kabel USB i port ładowania. Teraz sobie zobaczymy naszą baterię oryginalną w tym telefonie. Teraz te baterie są dość rzadkie, jeśli chodzi o kopie, ciężko dostępne, a te starsze, jak widzimy, tutaj wybulają. Strasznie, no nie ma co się dziwić, już minęło tyle lat. I tu widzimy bateria oryginalna BST30, posiadała 700 mAh i była produkowana w 2005 roku, 44 tygodniu. Teraz sobie sprawdzimy tutaj nalepkę informacyjną, tutaj podstawowe jakieś informacje naszego telefoniku. Sony Ericsson K300i został wyprodukowany w 2005, 43 tygodniu i został wyprodukowany w tym przypadku w Tajwanie. I teraz sobie nasz telefonik uruchomimy i zobaczymy jego podstawowe funkcje, jak to wszystko wygląda. No w tym przypadku powiem Wam szczerze, że joystick mi działa, ale nie wiem tak naprawdę, czy do tej pory działa, bo dawno z niego tutaj nie korzystałem, więc sobie sprawdzimy, czy to faktycznie jest ok. Jak na razie funkcjonuje prawidłowo. Tu z samej góry widzimy nasz aparacik. Aparacik w tym przypadku już Wam tutaj pokazuję naprawdę bardzo słabej jakości. Tutaj nie ma co kombinować. Tu sobie zrobimy przykładowe zdjęcie z Sony Ericssona V640. I tak tutaj ono wygląda, to zdjęcie. No, to nie ma potrzeby takiej, żeby to powiększać. VGA taka jakość tutaj daje. Bez autofokusa. Zakładka internetowa, tutaj mamy rozrywkę, odtwarzacz. O, już widzę, że nam się tutaj joystick zacina. Już powolutku będzie się kończył. Music, czyli nagrywanie dźwięków. I tutaj nasze pliki, które zostały wybrane przez producenta, w szczególności dźwięki, które są poszukiwane. Więc sobie teraz posłuchamy nasze dźwięki oryginalne, jakie zostały wybrane przez producenta marki Sony Ericsson. Tutaj widzieliście bardzo mała ilość dźwięków, pewnie zostały usunięte wcześniej przed użytkownika. Nasze wideo, tu chyba oryginalne wideo. Tak to wygląda. Motywy, gierki,
Tu mamy gierki. O, już nam bateria pada, niestety. Nasze aplikacje i folder inne na pliki, które w ogóle nie są odczytywane przez ten telefonik. No i nasze wiadomości tutaj się pisze dość wygodnie, nasze wiadomości w tym telefonie, pomimo tego, że klawisze są dość małych rozmiarów. Nasze tutaj podstawowe funkcje, jakieś tam dodatkowe kalendarz, zadania, notatniki, aplikacje, alarmy, minutnik, stoper, kalkulator i pamięć kodów. No jak widzicie, już tam ten joystick słabo funkcjonuje, już powolutku się będzie chyba kończył, bo już tutaj się przycina i daje nam inne opcje. I tu mam jeszcze łączność, port podczerwieni, usługi internetowe, no takie opcje podstawowe w tym telefonie. Tutaj prawdopodobnie nie ma w ogóle połączenia przez Bluetooth, raczej nie. Sobie jeszcze sprawdzimy w ustawieniach, ale raczej tego nie ma. Tutaj raczej sobie tego nie znajdziemy, tylko w tamtych opcjach to było widoczne. Tutaj z ciekawych opcji, jeśli chodzi o ustawienia, tutaj nic bardzo ciekawego nie ma. Tu widzimy tylko ustawienia początkowe. Jak w każdym telefonie możemy usunąć wszystkie ustawienia, zrobić reset. Jeśli chodzi o wyświetlacz, tutaj podświetlenie nie ma do maksymalnego i minimalnego, tylko jakieś oszczędzanie energii tu widzimy po jakimś czasie. I tak naprawdę to wszystko. Teraz sobie przejdziemy jeszcze do naszego kodu serwisowego, no i sprawdzimy tutaj wszystkie funkcje tego telefonu, czy działają prawidłowo. Prawo gwiazdka, lewo gwiazdka, lewo gwiazdka. Póki nam jeszcze joystick działa. Informacje o naszych usługach K300i, mamy model. Następnie informacje o naszym oprogramowaniu, o naszym softie. R2AT003 to jest tutaj nasz soft, wersja oprogramowania, wersja wyświetlacza, wersja aparatu, wersja naszego tutaj gier i tak dalej, i tak dalej. To wszystko oczywiście możemy zmodyfikować, ale w tym przypadku raczej się to nie opłaca, bo tutaj większych zawsze, jeśli chodzi o większych tutaj możliwości raczej nie zrobimy, no bo to telefon jest dość słabej tutaj jakości, jeśli chodzi o wszystkie tutaj podzespoły tak naprawdę. No i tutaj mamy jeszcze testy naszego wyświetlacza, naszego aparaciku, tutaj wszystko działa prawidłowo, dioda, podświetlenia, klawiatura, tutaj sprawdzamy sobie wszystkie nasze klawisze, następnie tutaj wibracja, główny głośnik, głośniczek tutaj od rozmów, tutaj pomyliłem, ale wszystko działa, mikrofonik, halo, halo, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. To działa, ale dość tutaj cicho. No i łączny czas połączeń. Ile zostało przeprowadzone z tego telefoniku? 93 godziny, 58 minut i 43 sekundy. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten model telefonu Sony Ericsson K300i. Jak widzicie, telefon jest dość prosty, dość małych rozmiarów. Chyba większość z Was pamięta ten model. Był dość badziewnym modelem. To nie miał jakichś nadzwyczajnych funkcji. Nawet Bluetooth nie posiada. Nie posiada to niestety dodatkowej diody, która w każdym telefonie tak naprawdę się sprzedaje. Taka podstawowa opcja tak naprawdę. I tak naprawdę to wszystko. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i komentarza pod tym filmem oraz do oglądania moich filmików w przyszłości, no i te, które już zostały wgrane wcześniej na kanał. Cześć!